Niandra Vinaka. Yandra Vinaka. Awani nonta rongo serikali. Bebaka nganto baka dorti ko na be mata ka todo ko sara moniti kena baka rumbuka. Yandra Vinaka na sagay sema to kamay na mata ka Vinaka indinday. Niandra Vinaka na beo kani ninto patapol to kumena mata ka Vinaka indinday. Katulu tali tunising ni bula o katobongo sa tos totol tigo nala tos totol sarte ko nakaloko nangaunay. Kota ka bekandar ro sa kabul kanto na miniti melaki atini nakaloko bungkay nangunungo sa pagkatango sartongan na nonra garabi tabi toka. Totoo itu nan rakian ako turangan mata ka Vinaka indinday. Pagam nikat sara maramatina ni sa mabuli to kamayan na nonta be bubali to ko sara. Ngono Vinaka ni nonta garabi tabi to ka. Itabi ta bang garamata na ni ko bang lita di na bakayan ra bakambula. Nita gini maru ta gitu nan nonta garabi tabi ti ko na be singa to ko sara. Muka rata pembula tu main ko anto talempa kileng-kileng ni rembula. To Yandra Vinaka na sama bulu to main mata ka Vinaka indinday. Pasali ni korlala sama ti ko may korta sere na mata ka Vinaka indinday tong bulu Vinaka may korta sere. Nita kini makaresewo wote anin na salika kamura ke VTFM 92.2 FM. Numu serikali na maki vema manidhiwa ena vema taka moniti kina vakarumbuka ena vakatawa vako tumai numu serikali mema iwiliki ani ena Facebook page se email kivi maria@vtfm.com.fj VTFM ikamida gaikachi Hindi na sar nontaru serikali na maki yan VTFM mekamida gaikachi nontaru wasan nga ni vakatawa ena mata ka Vinaka indinday awel nantomoni na ito kanin daw ni pingarabi nila kivoto kay tini kadhiwan na miniti melaki tini nakaloko wayan talangan ni bekem ni nawekantaw ni sanggayan dolo wale sito kamay na bukan ikan daw nama kitiko na kena rongodi na nonta serikali na maki vakatal nga kina toto ka bawat itiko nan raki me baka bakarita katuman toto kayani an raki sartal nga ni sasamaki maramatina di umantaira na sasa di umanta balilay ni sembera ni toman Italia ng garabitabi darong manda na serikali toto ka ongo amulatan bikem to katsar na wekanto ni sama bolito kamayan na mona libalibas and rani baba Facebook page ni VTFM na mata ka Vinaka indinday bikem ni natiko may sama tiko maya na frequency 92.2 FM rasar nga niyo lande en nomo VTFM Facebook live en buku ni nondaru sarawa rongoda live nga na nondaru serikali en mata ka Vinaka indinday. Pinang na nonda serikali en mata ka Vinaka ni kuwa may baka nga sa tangkay to kanggori na kaya ulutang tiko nantondomo ni lingalala. Nantondomo ni lingalala tonggatal weekenda o kadaw ni ngaw. Pagkanananu ebe buroki me urele suba. Na iya taki-taki may navinda moni au lako do ruma. Na dingin-dingin da moni au da kawai nan dona ngauna. Yandai sa bakawale na loloa senga na kenauda. Biu may nandala niya buonggori sa iyo walau. Vito mania na ilako-lako nindo na bakamau. Laudala suba na songo levu ke mami sa bakarau. Sa isebu ni nongu sotabi kukina nongu senikau.
Marama matangali sa ikemunindi na sarnga. Utongu sa tatuki kasengatale ni uwia wawa. Daru lululu kena ya dhamuni mata au via kila. Niko ni dhabutumai na kortumbo maira. Oti na songo me sa mole sunai lako kivanua. Visuki au na muvei wali meunga ingole vaka malua. Rasenga tiko nikindaba ni sambuki na kiangu nruan-rua ni nongumbula vaka dhorbo ko saya lana tunikua. Winrotaki sainaki kitavirua mendarusa ngole. Wale na indua na tua kangu mendarusa na laki mode. Mate ni singabo sa dhambe kasolia na yalo mbole vuvale mesanduri sanromu na ngau na nitambangone. Nongu waga nunui kethe meuna kotiko kina koro. E sautu e na iteitei na sasalu ni waitui e samburoro. Ni nongu venga rabi veiko ngandrepa mena taudhoko. Sewa ni viko taki iko tuasuba kina kena i rongorongo. Na mudingindingi angori be yau e senga soti ni lenga levu. Se dhaba ngau ngandrepa ndaulo mani motiko vakadengu. Ni usa wata matitu me usolia na kemu keina memo. I vola tambo e kaya me ukanamai na mbuno ni enrengu. Pangaradagadaga kina i tuba ngoa me bebuke. Se mena i tekele ndei toka ni nondaro i vure. Senga ni ua toka wale. Ka senga talinga ni ndende ni sakune. E longu senga ni utambo nakarao ana kena malaunde. Nrakin-rakita ni mbula sa tumbuda ke tiko ngamai. Ne ro vale ke watingu me sana laki vangarai. Moni koso sa mandingi endo na kena rumu lailai. Tau yawu ena ngurum bisikete kena i dhaniti mbilawai. Daga bimbi o sotava kama imbike ya woli. Ni nongo itabi nga mbuna me undo yan rambongi. Sang ni rawa ni uya wakiko tiko nongo seni rosi. Me ulevi ko tondo tue vale isa sarui mosi. Yada na itukutuko vera na nongo itumbu. Na elewa sa kune mesa wakarau na mbulu. Rodingo mamai senga na kena bosa kunru. Veo kanira waga sosolo ni songo kina kortumbu. Vete kina todo ko sarra usulia na nongo ingu, me bakana yala ni nondaru wasanga itekevu. Kewa data sarra, me ureida veiko lewa na vutungu. Isa, kewa kilarawa ni nogundina ena mai maumotu. Wali ni dhaka e veimbonge tawa dhengu ni unanumiko, masuti na kalombula me anrabo no nandaru itekotiko. Ngai sewa ni o vunidha esa tilomiko ena nonaviko, veimbonge nondaru vale o kengu ikarua sa tekevu siko. Sarni kawangori sa tekevu kanre kasamba sika. Ni osa vuni vedun rubitunga ve kiandaro ena veisinga. Ando loma lenga voli ni usanga ni kilana kenandina. Auliada ni asiabu tiko mbeka isa na kengu kamida. Toso tiko ngana singa toso wata kena dha. Nondaru veindinindinati sa tekevu mo bakatala. Ulumbale taki musikobi rau no mutake nomuna. Mbongi tolutu kikarua ena hotela e asesa bakara. Nondaru vale otomana tiko ngana nongu vengarabi. Ni tuba santa voti mosana lai mbulu taki. Ia au tilo manrenre tunainaki ndina ni nomungandi. Vakatatarlo na lamangu isa dhabambeka sano muinaki. Singa ni nomule sumai au tabakiko ena reki au bakarota kana kemo mangiti ena nomu marangeti. Ko senga ni bau dhingoma ka vakatumbura tale na veleti ni nomu lalawa mo sa tumba sa tekevu saranga maikeri. Kurambuya na matakalai ni usuka maina dhaka, veleda yaki na ilongu ni nonda rubale, esa mailala. Nomu isulu kede sa yali tumburi au na nui ngawa, sang ni viengu na ilongu ni tangida me ubaka sangangara. Na itala no urongoda beir na tiko ubaka boleka, ni ndona motokanda muntamu e maikutiko nungulewa. Vetumbu yaki nungu iviengu ka baka taronga, sesa kodhimbeka. Isa nomu yalingo rimbuna, ona lesu tale mbeka mai sesenga. Lama ni singa tau dhoko nongu dhaka bulingana ngiri. Senga pakandoni somi mai levu nongu beba kaisini. Na pangas ni buliongori sabe suki kokoto ena nona ivili. Ya viti iko ena nona mbadha kuita sena levu ni nona silini. Tandoma uso tabongori esa kani ete ngundina. Sa dhatu nga veyau na kana kena mbula ebe singa. Taraya utu na veleda yaki merauta ni vula bidha. Isa dhapambeka ngana buna au maindomoni kokina. Tuku urangoda ka ubakan dinandina taka ni nomuka rua esa kautiko kina linga ni lawa. Ni nomungas ni buliongori e tu na vubale mengarapa kola isilima tu na ngonindali katiloma nonambada. Le sumai ka kerena be bosoti ni obuna tu na lengan renreme udingo miko tale mo bosota nongulewa. Kon rota ni mai veya umbaleta ni walinga lalambeka na numa na ibosa lotiko na kisuini kena. Isa na nongu vubale koya sama imudu kitoka. Nreba na kena tatanra kasa songo na kena ibola.
Sompo na pinto moni, ko linga lala sa vakandaroya, au loma lomani ya undina, kena rui vakaloloma. Serikali saat ini saya baka bubuli bekianta na darbo. Menda yabu taka nonda ndingi ena yabu e vakalo. Kuni reita na reira ye tumba, sena reira ye kabo, masulaka no mai lako ko toseani ena ndundo. Di basota na wekangu na ilalakai ke saru imbalabu. Na itakitaki mai na dhiri awa ni nongu baka na nanu. Na mbula ni ndrabu nrubu au borata na kena iwalu. La loma levu kina kadhauni ngau ena kena. Baka yatu. Samai kinayana nonda serikali mataka bina ka indai tonga toka bekiando kadhauni ngau kasato toka baka woti ndina na kena serela ki baka matailalai bina valebu na talenti binaka sabangole tani na banu ni binaka lebu bikem ni ketsara na bekanda oni sema buli toka mai mataka binaka ndai yes sketch roko toke barani dombule binaka yar binaka bikem ni ketsara na bekanda ni sema buli toka mai mataka bina ni kua mereula sito dels aisake na balem na tobat bol mai na kana do namaki tu na serikali namaki pakatang laki na bikim to kitsara na sama boli to mai Port Vila Vanuatu makar sese tu na VTFM na mataka binaka inde